Para iniciar la auscultación pulmonar, primero se le debe solicitar al paciente que se quite cualquier prenda que pueda interferir con el sonido. Segundo, el paciente debe estar sentado con la espalda erguida y con el cuello levemente flexionado y con las piernas colgando. Los patrones de auscultación van de cefálico a caudal, de lado a lado o en zigzag y en todos los focos pulmonares. Para el primer foco de auscultación pulmonar anterior, ubicamos la campana por fuera de los esternocleidomastoideos, sobre el borde supraclavicular y bajo las fibras del músculo trapecio. Para el segundo foco de auscultación, ponemos la campana bajo la línea media de la clavícula. Para el tercer foco de auscultación, ponemos la campana sobre los lóbulos superiores de los pulmones. Para el cuarto foco de auscultación, ponemos la campana sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. Para el quinto foco de auscultación, ponemos la campana debajo de la línea mamilar, en el séptimo espacio intercostal aproximadamente, para auscultar el lóbulo inferior. Para el sexto foco de auscultación, se ubica la campana lateral al lóbulo basal, en la línea anterior axilar. Para auscultar la zona posterior del tórax, se traza una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas para demarcar la zona intraescapular. Para esto, el paciente debe abrazarse a sí mismo abduciendo las escápulas. Se recalca que aquí no se ausculta los lóbulos medios. El primer foco de auscultación es en T1. El segundo es entre T2 y T3. El tercero es entre T4. A partir de aquí se auscultan los lóbulos basales. El cuarto es en T5 y en T6. El quinto es en T7. El sexto foco de auscultación es en T8 lateralmente y el séptimo en T9 igualmente lateralmente.